governu sei implementa projetu hadi'a reziliénsia rurál no meius subsisténsia hodi fornese bee moos, infraestrutura báziku ba komunidade área rurál, munisípiu Manatutu, iha inísiu fulan Janeiru tinan 2025. Tersa-feira ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami, hala'o enkontru ho Diretór Asian Development Bank, ADB Timor-Leste, iha sala enkontru VPM Palásiu Governu Dili. Primeiru-Ministru interinu Mariano Assanami Sabino afirma, governu inisiativa koopera ho ADB atu konsolida halibur orsamentu atu reforsa dezenvolvimentu rurál, ne'ebé sei foka iha munisípiu Manatutu, no tempu badak sei aprezenta ba Konsellu Ministru hodi hetan aprovasaun. Tanba projetu refere sei implementa iha tinan 2025, ho durasaun tinan 5, hahú husi tinan 2025 to'o tinan 2030. Maibé ne'e inisiativa governu nian mak ko'alia ho ADB para atu konsolida halibur funding ida ou halibur osan para atu oinsá reforsa ba dezenvolvimentu rurál. Entaun, sira iha ona 6 milhões, 16 milhões e tal, sei esforsu para to'o 20 milhões, mas atu tau iha Manatutu. Atu tau iha Manatutu, ne'ebé iha tempu badak ne'e sei halo aprezentasaun iha Konsellu Ministru. Depois atu Konsellu Ministru tiha, depois sei financial agreement ne'e sei halo ho Ministra Finansa. Projetu ne'e ba tinan 5, mas depende, se ita bele aselera, di'ak liután. Mas projetu ne'e hahú 2025 to'o 2030. Sei fokus de'it ba Manatutu agora, tanba sira hakarak halo dezenvolvimentu rurál ida ne'ebé mak ita bele haree. I depois, mai fali, bele haree fali munisípiu seluk. Ne'e fokus ba iha área saida? Liuliu mós ba área bee duni, área bee, infraestrutura báziku balu, i liuliu mós ba setór produtivu sira. No projetu refere sei foka liu ba munisípiu Manatutu, atu foka ba fornesimentu bee, infraestrutura báziku, liuliu ba setór produtivu sira, no munisípiu seluk sei tuirmai. Enkuantu Diretora ADB Timor-Leste, Estefania Dina afirma, iha enkontru ne'e diskute kona-ba projetu sira ne'ebé koopera ona ho governu, kona-ba atu hadi'a reziliénsia iha área rurais no moris komunidade nian. Objetivu husi projetu ida-ne'e foka liu atu hadi'a moris komunidade iha área rurál iha munisípiu Manatutu, sei kobre tarjetu hamutuk 46.000 iha área rurais, no komponente projetu mak iha fornesimentu bee ba uma laran, produtu agrikultura, no mós proposta seluk ne'ebé liga ho moris komunidade nian. Portantu, projetu ne'e, governu mak lidera ba implementasaun projetu refere, enkuantu ADB suporta tékniku husi kotuk. Today we had the pleasure to meet with His Excellency's Vice Prime Minister Assanami to discuss the Rural Resilience and Livelihoods Improvement Project, which we have been, you know, discussing now for some time. We've been working very closely, both ADB and the Ministry of Rural Development and Community Housing, to get to the point of approval by this year. So last time we were here was about a month ago when we signed together an aide-mémoire, which is, you know, I think in Tetun, a memorandum of understanding in terms of next steps. So now, you know, the ministry is planning to present it to the Council of Ministers for approval so that we can proceed with the grant negotiations by the end of this month and approval by the ADB board by early December. So these are the key steps so that we can start actual implementation early in 2025. The main objective of the project is really to improve the lives of people living in rural communities in Manatuto. So it will cover all the rural villages of Manatuto municipality. We're talking about 46,000 people. And the kind of activities that will be supported by the projects are water supply, so water for domestic use, but also for productive use, so agriculture production, as well as the processing of products. Another set of activities is to have training and support in developing livelihoods in rural areas, so ranging from agriculture activities, but also other types of processing activities that are done in rural areas, and to connect to the market. So No orsamentu ne'ebé ADB apoia ba projetu refere, hamutuk millaun 16.5, inklui millaun 1 husi fundu kontrapartida husi governu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.